Dosa-dosa besar sè bhâdhi èsampèyaghi sareng sè molja Kiai Haji Sufyan Maduri, Lc., M.Sc., dari Kacamatan Dasok. Dâ' sè molja Kiai Haji Sufyan Maduri, Lc., M.Sc., bâkto sareng bhâdhân kaulâ ngatorè kalabân hormat. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, ngèrèng areng-sareng ngatorè sokkor ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang apa? Sering takon-takon ini kan. Tahu bhâi. Shalawat tor salam moghâ-moghâ jhughân èyatorraghina dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa alèngghi, bisa ghi-pangghi polè dâlem rangka thalibul ilmi. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, langkong, napa, langsung saos. Bab sè saterrossèpon, insyaallah dhân kaulâ abahas dua pembahasan. Sè pertama, dhusa rajâ manabi adhingghâllaghi hajji. Sè kapèng dua, dhusa rajâ manabi dârâka dâ' ka rèng seppo dua. Dhâddhi, sè pertama, hokom hajji ka'dinto karna tamaso' dâ' ka rukun Islam, maka manabi bâdâ sala sèttong bhâdhân kaulâ sadhâjâ otabâ ommat Islam èparèngè kamampuan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik sango sareng kakowadhân, artèpon kakowadhân mangkat, jhughân kaamanan dâpa' dâ' ka Masjidil Haram, ka'dinto èdhingghâllaghi, èlalai'aghi otabâ ènthèng, maka tamaso' dâ' ka dhusa rajâ akadhiyâ ènthèng dâ' ka solat. Akadhiyâ ènthèng dâ' ka solat, akadhiyâ ènthèng dâ' ka zakat, samè hokomèpon manabi orèng èparèngè kamampuan pas ènthèng dâ' ka hajjina. Karna mangkèn bânnya' orèng èparèngè kamampuan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajji ka'dinto nomer saponapa saka'dinto. Dhâddhi roma ghâllu bhâghus, lastarè roma mellè kendaraan, misalkan lastarè kendaraan, dhâddhi hajji ka'dinto nomer 21. Lha nèka tamaso' dâ' ka dhusa rajâ. Bahkan èsebbhuttaghi sareng Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man malaka zadan," dhâddhi orèng andi' sango, èparèngè kakowadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri sisi harta. Èparèngè kakowadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri sisi sango. Dhâddhi èparèngè sango ampon. "Wa rahilatan tuballighuhu hajja Baitillahil Haram," bân èparèngè kakowadhân kaangghuy bisa dâpa' dâ' ka Masjidil Haram. Dhâddhi sanajjhân ngantos 21 taon otabâ 29 taon, èparèngè kamampuan bisa dâpa' ka Masjidil Haram, "wa lam yahujj." Bân orèng ka'dinto ta' ngalaksana'aghi hajji, ta' adaftar. Manabi masalah adaftar mangkat sampè' lèkoran taon ta' masalah. Sè penting ampon usaha. Maksod ta' hajji ka'dinto pas ta' adaftar. Dhâddhi ta' andi' niyat kaangghuy alaksana'aghi hajji. Maka kadhi ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fala alaihi an yamuta Yahudiyan au Nasraniyan." Dhâddhi ancamanna dhâbuna Kanjeng Nabi, sokana matè dhâddhi orèng Yahudi otabâ matè dhâddhi orèng Nasrani. Dhâddhi pas ètorot sareng Kanjeng Nabi, sokana matè Yahudi otabâ Nasrani la ta' urus. Artèna ponapa? Artèna dhâri sakèng rajâna dhusa manabi ngènthèngngaghi masalah hajji. Karna hajji kan to bahasana mon mampu. Dhâddhi manabi bahasa mampu nèka pas ènthèngngaghi. Padahal manabi ènthèngngaghi kan to dhusa rajâ. Asamè hokomma ngènthèngngaghi dâ' ka bhâjâng. Samè hokomma ngènthèngngaghi dâ' ka rukun Islam sè laèn, karna hajji nèka kan rukun Islam. Dhâddhi sanajjân bhâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man istata'a ilaihi sabila," dâ' ka orèng sè mampu, bânnè pas kodhu bânnya' cè' bânnya'an dhunnya. Bhunten. Dhâddhi ngantos manabi misalkan pon lebbi dhunnyana buru hajji, bhunten. Mampu, manabi abâ' ka'dinto ampon èkèra mampu, maka ngèrèng kaangghuy alaksana'aghi ibadah hajji. Tor kadhâng è atè nèka sobung niyat. Lah nèka mangkana jhâ' ngarep sèttong kaajaiban dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi neng è atè nèka sobung niyat sakalè. Dhâddhi manabi neng è atè nèka pon sobung niyat otabâ pangaterro kaangghuy ibadah hajji, maka jhâ' ngarep èonjhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa alaksana'aghi hajji. Dhâddhi sanajjân ta' andi' pa-ponapa, sè pentèng bâdâ pangarep neng è atè, bâdâ pangaterro. Ya, manabi bâdâ pangaterro, insyaallah biidznillah, ka'dinto pastè èonjhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa hadir dâ' ka Baitullahil Haram, sanajjân di luar kemampuan abâ' nèka. Karna bânnya' orèng ta' kodhu bânnya' dhunnyana bisa dâpa' ka Masjidil Haram. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sadhâjâ bisa alaksana'aghi rukun Islam sè nomer lèma' ka'dinto. Amin. Èdhâbuwâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas sholihin." Èsebbhuttaghi dâlem Al-Qur'an, orèng manabi matè, manabi ampon dâpa' dâ' ka bâktona matè, seandainya èpaodi' polè, coma mènta duwâ'. Ta' mènta jabatan, ta' mènta dhunnya, tapè coma mènta duwâ'. Dhâddhi, pangaterrona orèng matè seandainya pas èpaodi' sareng Allah, fayaqula rabbi. Orèng matè nèka angen-ngangen. "Rabbi, Pangèran, laula akhartani." Jhâ' sènga' pas èpanyorot matè nèka. Omor nèka èpanyorot. Ta' osa nya'-bânnya', ta' osa bit-abit. "Ila ajalin qarib," dâ' ka bâkto sè semma'. Èpanyorot sakonè', "Fa assaddaqa," pertama sè èkalako sareng orèng sè èpamatèya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "fa assaddaqa." Maka pertama kali sè èkalako ka'dinto asodaqowa. Azakat. Karna sodaqo ka'dinto sangat rajâ manfaatta dâ' ka kaodi'ân, salastarèna kaodi'ân dhunnya. Mangkana orèng matè nèka manabi èpanyorot omorra otabâ èpaodi' polè, pertama kali sè èkalako sodaqo. Bânnè solat, bânnè kalakowan sè laèn. Pertama kali sodaqo. "Wa akum minas sholihin," bân abdhina ngalakona kalakowan sè bhâghus, ai al-hajj. Èsebbhuttaghi sareng ulama, maksoddhâ hajji. Dhâddhi, seandainya orèng odi' ka'dinto èpamatè, omorra èpanyorot, maka bâdâ duwâ' kalakowan sè èkalakowa. Pertama, sodaqo, sè kapèng duwâ' hajji. Nèka penyesalan orèng manabi melalaikan dâ' ka rukun Islam otabâ parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa la yu'akhirullahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirum bima ta'malun." Nah, tapè omor ka'dinto ta' bisa èpanyorot. Manabi ampon dâpa' dâ' ka bâktona matè, maka matè. Dhâddhi, ka'dinto sè berhubungan kalabân hajji. Dhâddhi, manabi ampon mampu kaangghuy alaksana'aghi ibadah hajji, maka ngèrèng adaftar kaangghuy alaksana'aghi ibadah hajji. Tinggal teka pon ngantos 21 taon. Terkadang omor cora' ta' cokop manabi ngantos 29 taon. Tinggal ta' ponapa sè penting ampon niat. Niat èbhârengngaghi kalabân adaftar. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala manabi kasokan ngonjhâng, ta' bisa èkarang sareng manossa. Sanajjân ampon bâktona misalkan ngantos 29 taon, ternyata ollè sataon èpamangkat. Bânnya' ka'dinto. Sè penting è atè ka'dinto cè' terrona kaangghuy bisa dâpa' dâ' ka Masjidil Haram. Nèka sareng orèng-orèng Kristen ri-bâri'na nèka, orèng Islam nyembâ berhala, ya, nyembâ patung, istilahèpon Ka'bah nèka èangghep patung. Dhâddhi padâ sareng orèng-orèng Nasrani. Sè Jum'at dhân kaulâ noro' pelatihan Kristologi. Orèng-orèng Kristen nèka nyerrang orèng Islam kalabân bahwa orèng Islam ka'dinto nyembâ Ka'bah. Padahal bhunten, bânnè nyembâ, tapè kiblat. Dhâddhi bahasa kiblat nèka arah kaangghuy ngadhep dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bab sè berhubungan kalabân haji. Dhâddhi ngèrèng manabi bâdâ sè tanya'aghina sè berhubungan kalabân haji ngèrèng. Sabellunna bab salanjutèpon. Sadhâjâ hokom sè berhubungan kalabân haji ngèrèng. Anu, Ustaz. Manabi umrah, Ustaz? Pak, padâ. Jadi napa? Napa menggugurkan kewajiban haji? Umroh ka'dinto hokomèpon sunnah. Hokomèpon sunnah, bânnè wajib, bân bânnè pas padâ bân haji. Dhâddhi manabi ampon umroh pas èangghep haji, misalkan. Ya lok haji. Manabi lok haji ta' ponapa, bânnè pas berarti wajib, kewajiban haji ka'dinto gugur, bhunten. Tetep ka'dinto sunnah. Misalkan mampu umroh, ta' alaksana'aghi haji, bâ' kèngèng-kèngèng, ta' ponapa. Dhâddhi, misalkan mampu kaangghuy ibadah haji, ibadah umroh, maka ngèrèng umroh. Dhâddhi, bânnè pas bâdâ bahasa, "Mon ta' haji, pas umroh ta' ollè," bhunten, kèngèng. Dhâddhi, umroh kèngèng. Tapè kodhu napa, kodhu adaftar dhimèn, napa ta' adaftar dhimèn ta' napa? Maksudnya, umroh tapè ghi' ta' adaftar haji. Ta' ponapa. Misalkan ta' adaftar haji, andi' kakowadhân kaangghuy umroh, ngèrèng ta' ponapa. Bâ' kemana? Ngèrèng. Ngèrèng, Pak. Panjhennengngan, sampai. Andi' niat umroh, pas hajina ta' niataghi. Kadhi napa carana ghânèka? Èngghi. Andi' pèssè pas èpa-umroh, ta' èpasetor ka haji. Ta' setor haji, maksudnya. Èngghi. Èngghi. Dhâddhi, sadhâjâ ibadah nèka tergantung niat, èstona. Oke, oke. Samangkèn andi' obâng cokop kaangghuy umroh, tapè ta' niat kaangghuy haji, ta' andi' niat kaangghuy ibadah haji, maka ka'dinto sala jhughân. Maka niat jhughân èhadirraghi nèng dâlem atè kaangghuy ibadah haji, kaangghuy bisa dâpa' dâ' ka haji, bisa, ponapa? Ngèrèng pas umroh ta' ponapa. Tapè manabi nèng atè nèka sobung niat, lha nèka ta' bisa, bhunten. Kodhu bâdâ niat kaangghuy ibadah haji. Èngghi, ngèrèng. Ayo, Fri. Predikat haji itu kan di Indonesia, Pak. Èngghi, èngghi. Kalau di Arab itu ada ndak predikat haji? Karena di sini haji itu jadi minta sebut haji ndak mau dia, gitu. Tak nyawa. Tak nyawa. Kadang-kadang diundang juga ndak mau itu. Seperti apa itu, Pak? Makanya. Èngghi. Haji. Haji nèka bâdâna nèng Indonesia, lerres predikat haji, bahkan sè ajhuwâl sertifikat haji nèng Saudi orèng Indonesia. Dhâddhi, mastarè wukuf biasana bânnya' sè ajhuwâl sertifikat haji. Dhâddhi, manabi palèman nèka andi' sertifikat. Jhâ' nèka pon dâpa' ka haji. Dhâ' nèka mangkana èbahas nèng bab riya' dhimèn, jhâ' sampè' hal-hal panèka bisa èlang gara-gara masalah predikat haji ka'dinto. Dhâddhi mon ta' èolok haji pas ta' nyaot. Nyama polè. Nyama obâ. Polè saya ngurusan usah dâteng umrah, guys, ya. Haji. Sampai ta' èpanggil haji. Èngghi. Sami. Bahkan, mapan. Bahkan manabi nèng daerah dhân kaulâ, ghellâng kloter nèka ta' èbukka'. Ghellâng bessè. Bâdâ ghellâng bessè kassa'. Kassa' ghellâng kloter istilaèpon. Ghellâng kaangghuy malè ta' èlang. Ternyata sampè' ka'dinto èangghuy pagghun. Seolah-olah ka'dinto ollè dâri Masjidil Haram. Iyâ, abâli ka ceramah sè dhimèn, ka dhiyâ. Ah, èngghi. Dâri ka'dinto, mangkana. Èngghi, ngèrèng. Iyâ, torè, Pak Muhi. Berarti kan kaulâ mampu ka haji. Namong sadhâka otabâ amal, terutama abhânto tatangghâ sè korang mampu, kita èlaksana'aghi. Sè penting kok ka haji. Èngghi. Nah, iyâ. Dhâddhi ponapa? Ponapa ka'dinto samporna haji? Haji ka'dinto kawâjibhân abâ' bhâdhân. Èngghi. Dhâddhi, sodaqoh ka'dinto bânnè kawâjibhân, ya. Dhâddhi rukun Islam ka'dinto kan haji sala sèttongnga. Maka manabi abâ' ka'dinto andi' kamampuan kaangghuy ibadah haji, maka kodhu haji. Kodhu. Ta' bhâdhân sadhâka-sadhâkaan, Bu. Èngghi. Tetangga. Èngghi, sè bânnya' orèng nèka dhâri terrona haji. Malahan mau tangkep dengan Èngghi. Ngabudu. Bâdâ orèng dhâri terrona haji ka'dinto kèkèn ka abâ'. Èngghi. Bakhil. Bakhil nèka bânnè ka orèng, ka abâ'. Sampè' ngakan, misalkan, sè ta' nyaman. Ngirit maksudnya. Ngirit, cè' ngirit ta. Bânnè ngirit sampè' bakhil. Dhâddhi bakhil nèka ka abâ', bânnè ka orèng. Manabi ka orèng kan kikir. Kèkèn istilahnya. Lha nèka sampè' lha ka'dinto ta' kèngèng jhughân. Karena bahasa, mangkana bahasa Al-Qur'an, orèng sè mampu. Dhâddhi ta' kèngèng paksa. Haji ngènjhâm ka bank kaangghuy ibadah haji, ta' kèngèng. Karena ka'dinto bânnè mampu. Ta' mampu. Otabâ ngènjhâm ka tatangghâ kaangghuy ibadah haji, ta' kèngèng jhughân. Oke, tapi kodhu bâdâ niat. Kodhu bâdâ niat. Kodhu bâdâ niat. Arisan ka'dinto hokomma samè sareng nabung, èstoèpon. Samè sareng nyimpen. Bânnè ènjhâman èstona kassa'. Nyimpen, coma èghilir. Èghilir orèng sè ollè sapanèka. Ollè. Maka kèngèng. Berarti masuk mampu berarti. Mampu, masuk mampu. Masuk mampu. Ini ngennèng arisan misalkan 100 juta, langsung daftar haji plus. Tambahi. Tambahi boleh. Dhâddhi sè penting atèna kan sè pertama kali kodhu hadirraghi terro kaangghuy ibadah haji. Terro. Andi' niat, kerrong bisa dâpa' dâ' ka Masjidil Haram. Insyaallah padâ dâpa'. Misalnya, Kak Ustaz, Oke. Misalnya biaya umrah sudah ada, siap. Tapi anak belum selesai kuliah, gimana ini? Apa ditransfer kepada dulu, apa kita berangkat melaksanakan umrah? Nah, mangkana kebutuhan, manabi kebutuhan napa? Primer. Kadhi pendidikan anak, berarti tetep èangghep ta' mampu, bhunten, kèya. Kodhu didahulukan, diselesaikan. Kecuali ngobângana mobil, tapi. Ah, manabi mobil, misalkan. Mobil, nah, ini kan bânnè kebutuhan mendesak. Ghi' bisa naik sepeda motor, misalkan, maka ngèrèng niataghi kaangghuy haji dhimèn. Misalkan, ya. Bâdâ polè? Bâdâ, Ustaz. Ngèrèng. Ngèrèng, ngèrèng, Pak. Manabi ghi' belum bâbâ omor ka'dinto, parèngè mampu. Bânnya' dhunnyana. Ghi' ta' dâpa' ka omor. Ghi' ta' ponapa? Itu paling tuana misalnya. Maksudnya, biar lebih na'-kana', tapi pon bânnya' pèssèna. Kèngèng ta' ponapa? Kèngèng. Napa polè mangkèn? Ghi' kènè' daftarraghi kan, dhâggi' bilâ pemberangkatan pon seppo, otabâ pon rajâ. 29. 29, lèkoran taon mangkèn, ghi. Lèkoran. Bâdâ polè? Lanjut. Lanjut, ghi. Oke. Dhusa sè kapèng duwâ', sè berikutnya, èngghi ka'dinto dhârâka dâ' ka rèng towa duwâ'. È dâlem Al-Qur'an, manabi bâdâ ayat bersandingan, ka'dinto ta' bisa sasèbâ' nèka èangghep sareng Allah, kecuali sasèbâ' nèka lako. Akadhi, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Manossa ta'at dâ' ka Allah, tapè ta' ta'at dâ' ka Rasulullah, parcoma. "Aqimus shalah wa atuz zakah." Orèng alako solat, tapè ta' azakat, parcoma. Nah, makana neng è dhâbuna Allah, "Anishkur li wa li walidaik." Asokkor dâ' ka Allah, tapè ta' asokkor dâ' ka rèng towa duwâ', parcoma jhughân. Lha nèka mangkana rèng towa ka'dinto kedudukanna sangat molja è dâlem Al-Qur'an, è dâlem Islam, sampè' èkandhingngaghi sareng tauhid. Mangkana, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Dhâbuna Allah, jhâ' sampè' aibâdâ ka salaènna Allah, wa bil walidaini ihsana, bân dâ' ka rèng towa duwâ' alako bhâghus. Artèpon jhâ' sampè' dhârâka. Lebbi-lebbi rèng seppo ka'dinto manabi ampon seppo. Manabi ampon seppo ka'dinto lebbi kodhu abâ' ka'dinto ponapa? Abhâktè. Abhâktè ka rèng seppo duwâ'. Mangkana manabi ghi' bâdâ rèng seppo ka dhân kaulâ sadhâjâ, mumpung ghi' bâdâ kasempadhân, abhâktè, cè' abhâktèna. Pacè' abhâktèna. Manabi adhâ'âr ladhin. Manabi adhâ'âr ladhinè. Adhâ'âr aèng ladhin. Manabi asèram ladhin, akadhi rato ka'dissa'. Mangkana dhâbuna para ulama, dhâbuna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sobung sèksa sè èlangsungngaghi neng è dhunnya kecuali sèksana dhârâka. Manabi azina, nèka sèksana pagghi' neng akhèrat. Ngèco' sèksana pagghi' neng akhèrat. Tapè manabi dhârâka dâ' ka rèng towa duwâ', sèksana ka'dinto langsung è dhunnya. Pas neng akhèrat kèya. Mangkana Alqamah ka'dissa' carèta sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' bisa alafadzaghi tauhid gara-gara dhârâka dâ' ka rèng towa duwâ', rèng seppo binè'. Langsung, sèksa ka'dinto langsung ètoronnaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhunnya. Mangkana manabi abâ' ka'dinto ngadhebbhi kaodi'ân sè ta' saè, maka pertama kali sè èsoprè ka'dinto rèng seppo, ridhona rèng seppo. Ridhona rèng seppo. Jadi, ka'dinto kan ta' pernah èbahas, ya? Ta' pernah, ta' pernah. Ta' pernah. Bahkan èsebbhuttaghi sareng Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, "Ja'a rajulun yasta'dzinun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam," bâdâ sèttong orèng mènta idin dâ' ka Kanjeng Nabi, "fil jihadi ma'ahu." Dhâddhi bâdâ sèttong sahabat dâteng dâ' ka Kanjeng Nabi, mènta idin kaangghuy jihad. Faqala Nabi, Nabi adhâbu, "Ahayyun walidak, apakah rèng towana bâ'na rè odi'? Mon rèng towana bâ'na odi'?" Qala, "Na'am." Dhâbuna orèng lakè' ka'dinto, "Èngghi, ya Rasulullah." Qala, "Fa fihima fajahid." Ta' ollè noro' perrang, bâ'na aladhin rèng towana maka jârèya jihad. Dhâddhi manabi bâdâ rèng seppo, jihad dhâddhân kaulâ sadhâjâ, èngghi ka'dinto kalabân aladhin rèng seppo duwâ' panèka. Manabi ampon sobung misalkan, manabi ampon sèdhâ kadhi ponapa? Bhâktèna ana' dâ' ka rèng seppo kalabân adu'aaghi. Adu'aaghi pangapora. Sebbhut sabbhân adu'a, sebbhut rèng towa kaadâ'. Jhâ' mènta urusan ka abâ' kaadâ'. Dhâddhi manabi adu'a, karna ka'dinto ponapa? Sabâb du'a ka'dinto èkabbhul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, otabâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala sèttongnga kalabân partama kali adu'aaghi rèng seppo duwâ'. Mangkana Rasulullah ngajhârraghi lastarè sholawat, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," pas buru pènta sè laèn. Jhâ' mènta sè laèn kaadâ'. "Ya Allah, parèngaghi rejhekkè abdhina. Ya Allah, parèngaghi kasèhatan abdhina." Rèng seppona èsebbhut di-budi. Lah, ghânèka sè lopot. Bahkan manabi parlo sebbhut asmana ka'dinto. Misalkan rèng seppona Muhammad, "Ya Allah, rèng seppo abdhina Muhammad bin pasèra," sebbhut. Sebbhut mènta pangapora dâ' ka rèng seppo duwâ'. Duttasaghi, sebbhut kabbhi. Nèka sèttong bhâktè asabâbbhâghi du'a ka'dinto pastè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna pernah carèta dhân kaulâ, Mas, tentang orèng lakè', tello' orèng lakè' sè capo' anu. Lah nèka, mangkana. Nèka è dhunnya. Napa polè masalah-masalah sè laèn. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala unabbi'ukum bi akbaril kabair?" Sèngko' ngabhârâna dâ' ka bâ'na kabbhi bi akbaril kabair, kalabân dhusa sè palèng rajâ. Sè partama, al-isyraku billah, syirik dâ' ka Allah. Dhusa sè palèng rajâ partama kalè èngghi ka'dinto syirik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sè kapèng duwâ' uququl walidain, dhârâka dâ' ka rèng seppo duwâ'. Bahkan èsebbhuttaghi è Al-Qur'an, palèng sakonè'an ngoca' uff. "Fala taqul lahuma uffin." Dhâddhi, nèka dâri sisi bahasa. Manabi oca' uff nèka pon ta' kèngèng, napa polè aghânthak. Napa polè sowara ka'dinto lebbi tèngghi dâri sowara rèng seppo. Napa polè aghânthak. Ta' kèngèng ka'dinto, dhârâka. Mangkana èsebbhuttaghi neng è ka'dinto, orèng manabi èolok sareng rèng seppona, ka'dinto masemma'. Manabi èolok kan ta' ajâwâb è jhâuna, tapè masemma', abâ' masemma' dâ' ka rèng seppo duwâ', maka ka'dinto èjhâmin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân pangapora. Èjhâmin kalabân pangapora. Bahkan èsebbhuttaghi, tapè hadisnya dhaif, sanajjân dhaif tapè bisa èangghuy. Karna ka'dinto fadhailul a'mal. Orèng manabi segghut ngabâs mowana rèng seppo duwâ', ka'dinto asabâbbhâghi napa, rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatoron dâ' ka ana'. Karna ridhona rèng seppo duwâ', ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ neng ridhona rèng seppo duwâ'. Insyaallah. Ka'dinto? Sènga' labâng kuncina. Ah, kuncina. Ta' bisa maso' dâ' ka sowarghâ kecuali bâdâ kuncina. "La yadkhulul jannah 'aqun wala mannanun wala mudminu khamrin." Ka'dinto ampon èsebbhuttaghi dhimèn, ta' bisa maso' dâ' ka sowarghâ orèng sè dârâka bân orèng sè kèt-ngongkèt paparèng, wala mudminu khamrin, bân orèng sè aghâbây khamr. Jhughân dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau alimallahu syai'an." Jhâ' sènga' Allah Subhanahu wa Ta'ala parèng onèng dâ' ka tong-sèttong pa-ponapa, "adna minal ufri lanaha anhu." Dhâddhi, seandainya oca' ka'dinto lebbi, napa, è bâbâna uf ka'dinto ta' bhâghus dâ' ka rèng seppo, maka pastè èlarang sareng Ghustè Allah. Mangkana Abdullah ibn Mubarak ka'dinto manabi èdhikanè sareng seppona, ka'dinto akadhiyâ ta' nyaot. Kata dhuri lèrèna, tako' lebbi tèngghi dhâri sowarana rèng seppo. Sampè' Abdullah ibn Mubarak sèttong bâkto ka'dinto pangajiân. Pangajiân, ghi pangajiân anu, nah, pangajiân bânnya' santrèna. Èdhikanè sareng rèng seppona. Kaangghuy napa? Kaangghuy makanè ajâmma, kaangghuy makanè kèbânna. Angghep ajâm lagi. Karna korang onèng napa ajâm, napa onta. Onta korang onèng. Tapè sebbhuttaghi obuwânna. Abdullah ibnul Mubarak ka'dinto èolok sareng ummina. "Abdullah, angghep ajâm, ajâmma pakanè." Ka'dinto pangajiân langsung èpaambu. Ambu pangajiân langsung alaksana'aghi ponapa sè èparèngaghi sareng rèng seppona. Manabi mangkèn, ta' osa jhâu-jhâu, abâ' terkadang. Misalkan pangajiân nga' mangkèn. Èdhikanè dhân ko', èolok dhân ko'. "Sofyan molè." "Iyâ, sessa'aghi rambing." Berrâ' abâ' èngghi, berrâ'. Jhâ' teppa'na molang, teppa'na pangajiân ka'dinto. Nèka conto-conto sè kodhu ètèro. Jhâ' mangkèn ka'dinto rèng seppo akadhiyâ kanca. Akadhiyâ kanca. Dhâddhi rèng seppo ka'dinto akadhiyâ kanca. Sobung penghormatan, bilâ dâ'-kandâ'ân sobung napa, ta' amoljâ'aghi. Lha nèka lopot. Mangkana rèng seppo ka'dinto kodhu èhormat akadhiyâ rato. Bahkan èsebbhuttaghi sareng Abdullah Mubarak, manabi aghâbbhâs rambing, mokka' kalambhi èghâbbhâssaghi pas jhârâbhân rèng seppo, lha nèka dârâka. Sampè' èsebbhuttaghi ka'dinto dârâka. Majhârâbhân pèra', majhârâbhân rèng seppo. Kalabân ta' sangajâ. Èangghep dârâka, napa polè pas abhenthak, napa polè sampè' nyakè'è. Apalagi sampai dipenjarakan. Mangkana sareng para ulama èsebbhuttaghi ana' ka'dinto ta' samastèna nyarèta'aghi hal-hal sè ta' saè dâ' ka abâ'na, dâ' ka rèng seppona. Dhâddhi napa sè èkacarèta? Hal-hal sè bhâghus saos. Manabi palèman ka rèng seppo, "Bârâmma kabhârrâ?" "Alhamdulillah sehat." Padahal sakè'. Nah, nèka saèstona saka'dinto, sareng ulama èsebbhuttaghi saka'dinto. Saterrossèpon, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La'anallahu man sabba abahu, la'anallahu man sabba ummahu." Allah alaknat orèng sè nyella rèng eppa'na otabâ sè nyella ummina. Dhâddhi ta' ollè cella, aghigghir misalkan. Mangkèn pas, aduh, ampon. Rèng seppona èca'-koca'è. Èca'-koca'è. Bahkan èpokol, èsakè'è ka'dinto. Qala Ka'ab al-Ahbar rahimahullahu ta'ala, "Innallaha la yu'ajjilu halakal 'abdi." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ponapa? Maceppet halakal 'abdi, rosakka sèttong kabulâ, "idza kana 'aqqan liwalidayhi." Manabi ana' ka'dinto dârâka dâ' ka rèng towa duwâ'na. Dhâddhi Allah ka'dinto maceppet langsung, maceppet rosakka sèttong kabulâ manabi ana' ka'dinto dârâka dâ' ka rèng towa duwâ'na. "Liyaj'ala lahul 'adzab," kaangghuy adhâddhiyâghi sèksa. Dhâddhi sèksana orèng sè dârâka dâ' ka rèng towa duwâ' ka'dinto kalabân èpaceppet. Calaka' ceppet calaka', rosak ceppet rosak. "Wa innallaha la yazida fi umril 'abdi." Saongghuna Allah ka'dinto nambâi omorra kabulâ, "idza kana barran biwalidayhi liyazadahu barran wa khairan." Saongghuna Allah ka'dinto nambâ omorra kabulâ manabi alako bhâghus otabâ abhâktè dâ' ka rèng towa duwâ'na. Artèèpon omor ka'dinto ètambâi bisa omor rajâna lanjhâng, bisa omorra ka'dinto kasennengngan. Karena manabi berhubungan kalabân takdir, omor ka'dinto kan ta' bisa tamba. Maksodda omor ka'dinto atamba kabhâghusân, kasennengngan sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, inna abi yuridu an yahtajja mali." Ya Rasulullah, hai Rasulullah, saongghuna eppa'na abdhina ka'dinto terro dhunnyana abdhina, mènta dhunnya, mènta pèssè misalkan. Faqala sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Anta wa maluka li abik." Bâ'en bân dhunnyana bâ'en rè dina eppa'na. Nah, dhâddhi manabi rèng towa otang ka ana', nèka ta' wajib majâr, bhunten. Karena dhunnyana ana', dhunnyana eppa', dhunnyana rèng towa. Tapè manabi ana' otang dâ' ka rèng seppo, wajib èbâjâri. Wajib. Tapè manabi rèng seppo aotang ka ana', ka'dinto ta' wajib, bhunten. Karena dhunnyana ana', dhunnyana rèng towa. Sanajjân ollèna ana', bânnè sangkolan misalkan. Ollèna ana' alako dhibi', èpènta sareng rèng towana, èpaksa èpènta bahkan, ta' ponapa ka'dinto. Karena dhunnyana ana', dhunnyana rèng towa. Lah, mangkèn Ibnu Abbas ajellassaghi an ashabil a'raf, man hum wa mal a'raf. Pernah mèreng tentang al-a'raf? Al-a'raf, al-a'raf ka'dinto sèttong tempat è antarana sowarghâ sareng naraka. Bâdâ sèttong ghunong ka'dinto è antarana sowarghâ bân naraka. Nèka bâdâ kabhungkana jhughân, bâdâ buwâ'ân, bâdâ songay. Pasèra sè neng-ennengngè Al-A'raf ka'dinto? "Wa ammar rijalul ladzina yakununa 'alaihim fahum rijalun kharaju ilal jihad bi ghairi ridha abahum wa ummahatihim faqutilu fil jihad." Dhâddhi, orèng sè noro' aperrang, ajihad, sampè' matè neng è paperrangan, tapè ta' mènta idin ka rèng seppo dhuwâ'ân, maka tempatta bânnè è sowarghâ. Tempatta è kamma? È Al-A'raf. È Al-A'raf. Dhâri sakèng wajibbhâ hormat dâ' ka rèng towa dhuwâ' sampè' ajihad, manabi matè neng è paperrangan, tapè ta' mènta idin ka rèng towa dhuwâ'ân, maka ka'dinto ta' maso' sowarghâ, ta' bisa maso' sowarghâ. Nèka neng è Al-A'raf. Ya, ta' bisa maso' ka naraka karena jihad. Nah, seandainya èpamaso' ka naraka, ta' bisa karena ka'dinto manossa ajihad. Èpamaso' sowarghâ ta' bisa karena ta' mènta idin dâ' ka rèng towa dhuwâ'. Kadhi ponapa tempatta neng è Al-A'raf ka'dinto? Dhâddhi, èangghep orèng manabi ta' mènta idin dâ' ka rèng towa dhuwâ', èangghep dârâka. Janggal. Nah, janggal, èangghep dârâka ampon dâ' rèng towa dhuwâ'. Ta' bisa maso' dâ' ka sowarghâ karena dârâka, ta' bisa maso' ka naraka karena jihad. Dhâddhi ka'dimma, è nga'-tengnga'an, neng è Al-A'raf. Dhâddhi sanajjân ghi' ta' nyaman neng è A'raf ka'dinto. Sanajjân pon bâdâ songay, bâdâ bâ'-buwâ'ân, sè laèn maso' sowarghâ pas neng è Al-A'raf sapanèka. Bahkan èsebbhuttaghi ka'dinto sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orèng sè lebbi hak kaangghuy ghâbây bânnè kanca, anu, ghi napa? Tempat curhat, bhâk-rembhâk, nèka rèng seppo èstona. Sè palèng andi' hak. Dhâddhi manabi bhâk-rembhâghâ ka rèng seppo. Manabi acurhata ka rèng seppo. Manabi nya-tanya ka rèng seppo. Minta du'a ka rèng seppo. Pertama kali, jhâ' mangkèn minta du'a ka kèyaè. Anu ka'dinto kèyaè, du'aaghi. Rèng towana ta' èmèntaè du'a. Lopot ka'dinto. Padahal rèng towa mangkana kunci. Ta' èbukka' kuncina. Lopot. Mokka' labâng minta ka tatangghâ kuncina. Lopot. Èsoro ghurâng labângnga. Biasana ka. Dhâddhi pertama kali kodhu rèng seppo. Rèng seppo ka'dinto. Mangkana mon terro suksesa, mon terro jembhârâ odi', rèng seppo ka'dinto ladhin. Rèng seppo ladhin. Rèng seppo ladhin. Du'aaghi, manabi